Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Lihat. Mau di berapa mana jatahnya? Mau di 5.000 deh. Mana deh? Tuh, mau di Pak? Mau di 5.000 Bang. Mana Bang? Tembakannya Bang? Bergaya Bang? Ini tembakannya bergaya dong, bergaya Bang. Mana? Gayanya tembakan. Keren. Mana? Wih, mantap. Panjang banget tuh Bang. Panjang amat. Saya pulang.